ya ekirugo kyobo governor se county ya Kisii omusubatre chotundo nigatebirubune kiama kia Uda wona nigo kiri kiama kyogwanchereria abwasa tebirubuna nigo kigusaba chibesa guse nigo kianchitaba chinga kechecho niga mochirie egekore abwase litukure igoro asomusangerekano bwazimio la moje county ya Nyamira na Kisii abasaye beso geti na wakera baraibande amaliogi omuliketo Vincent Onyancha na igete gusenaika asenka yomo nginoju na gutwaleganiryo roboti rukubwatia kiama kia Uda egekora wono mokonyo murai wense William Ruto aseganga bune kiame kinigo kibwato gwanchereria anene asokwa bwatani abantu ase kiame kyo otundo oyu boigasenga ke mu bwatane kiame kikiandiki 10 igabeta kawa kwisiko korwa ase kiame kyo asaligeti koligie kero kyo governor goetera ase kiama kia Uda tukagache party after tuagachire party abantu bande bakamaya go chaime babwate manne power njenga tebugo tekuriye birogo tukwa nominated muna njenkuriye kirugo kyo bakabana nande muna tora bakungu babere twale kuriye boga tukuriye ya ODM era ka giving agatebatigari obo women rep ekagera nanje mochi mwerekere unakwarekere to robere rwanyoko ko reporteria Ndizi TV korwase county ya Kisii ensemo ya Nyaribari litirane nkoro kwa Vincent Onyancha.